Halo teman-teman, jadi sore ini kita mantau di tempat ternak burung puterku guys. Dan ada yang netas satu indukan guys. Coba kita pantau ya guys ya, ikutin terus guys. Kalau yang ini anakannya yang udah dipisah guys, ini tiga-tiganya yang anakan udah dipisah guys. Kalau yang ini masih angkrem guys indukannya guys. Dan yang ini nih guys udah netas guys, indukannya yang pertama ini guys. Dan ini udah anakan lagi.